I awo, Cadochi Kock ku deporte. Bon nochi. E ambiente di mundial ta on nos por mira cu hopi hende ta comenta cu e mundial aki na Brasil ta completamente diferente cu tur otro mundial. Sorpresa, golnan ta cay den tempo adicional, golnan ta cay faltando 30 seconde. Tur esey ta e parti bon di e mundial aki. Pero si cu hopi hende ta puntra ta kico a pasa Ronaldo, Cristiano Ronaldo durante wega di Portugal contra di Merca. Kico a inspira Ronaldo pa marca e liñanan ey den su cabey? Wel, tin un motibo cu a touch Ronaldo su curason. Riba e dia dje wega entre Portugal i Merka, Cristiano Ronaldo a lusi un korte straño den forma di zigzag. Tur hende a puntra ta dikon el a hasi esei nèt dia ku henter mundu tabata klabá dilanti nan telebishon. Awor a konosé e rason pakiko un korte asina. E estilo aki ta imitá un sikatris ku un mucha chikitu ku ta fiel fanátiko di e selekshon portugues tin na su kabes, debí na un operashon delikado ku dòkternan a hasi kuné pa ekstraé un tumor for di su selebro. Eric Ortiz Cruz ta sufri di un displasia kortikal ku ta pon'é haya atakenan epiléptiko konstantemente. E famia di Eric Ortiz no por a paga e operashon i a akudí na retnan sosial pa ayuda den forma di flanèlnan i suvenir di e selekshon portugues pa nan por bende i rekoudá fondo. Ora Cristiano Ronaldo a tende dje kaso aki, el a disidí di paga e operashon kompleto na un balor di kasi 83 mil dòler. Un bunita gesto cu Ronaldo a haci pa yuda un hoben cu tin mester di djele y toch un bunita gesto. Ronaldo no ta hungando bon futbol, pero el a cumpli cu un bon gesto pa yuda e mucha aki cu ta tin mester di pa haci su operacion. No lubida aki un rato loke a pasa awe cu informacionnan importante di dia. Cos ta birando mucho mas interesante den e mundial aki. Ronnie, Aishel.